Mesin turun bumi. Wah, saljunya tebal sekali. Nobita! Aku sedang tidak ada. Tidak ada, masa bisa jawab sendiri sih? Tiap kali kalau kita ajak dia main ski, pasti selalu gak ada. Tentu saja, karena dia kan nggak bisa meluncur. Menyebalkan. Kenapa kamu diam saja? Memangnya kamu tidak kesal? Iya kok, aku kan tidak suka main ski. Nobita. Aduh, tenang dulu Nobita. Aku kesal. Misalnya cuma berdiri di atas papan ski. Kalau cuma begitu saja kamu bisa tidak? Meskipun aku ini payah, tapi kalau cuma itu aku bisa. Kalau begitu, ayo kita lakukan. Mesin turun bumi. Jadi dengan alat ini aku bisa main ski? Bisa saja, asalkan mengerti cara pakainya. Putarlah di sebelah sana, berarti itu barat. Aku letakkan di atas meja ini. Lalu tombolnya aku putar sedikit saja. Mejanya bergerak sendiri. Mejanya sama sekali tidak bergerak. Tapi barusan itu bergerak kan? Dari sini ke sana. Mejanya tetap di tempat. Tidak bergerak sama sekali. Tapi yang bergerak adalah kita dan seisi bumi. Bumi? Kamu pasti tahu kan kalau bumi kita itu berputar? Kalau mesin turun bumi ini diaktifkan, kita akan berhenti dari perputaran bumi. Oh begitu, makanya jadi terlihat seperti bergerak ya? Tepat sekali. Maka dari itu, kalau kamu pakai alat ini untuk main ski, aku akan meluncur tanpa perlu tenaga. Kalau meja yang bernama tidak bisa, apalagi kamu, pasti juga bisa kan? Baiklah, alatnya akan aku sembunyikan di kantong celana. Ingat, putar tombolnya jangan banyak-banyak. Kalau sampai itu terjadi, kamu bisa meluncur dengan kecepatan tinggi. Tadi katanya nggak ada di rumah. Kita datang untuk jatuh. Aku datang untuk main ski. Ini gawat. Tumpukan salju itu letaknya di sebelah timur. Terus kenapa? Meluncurnya ke belakang sana. Mana mungkin? Ayo cepat jatuh. Kamu jangan takut Nobita. Meluncur itu mudah kok. Tapi... aku bisa meluncur. Tombolnya kembalikan seperti semula. Berhenti. Bagaimana? Kayak mainku hebat kan? Baru pertama kali aku melihat ada orang meluncur ke atas. Iya. Hebat kan? Sekarang turunnya cobalah dengan cara biasa. Kalau ada cara praktis, kenapa harus susah payah? Nobita, kalau seperti itu terus, sampai kapanpun kamu tidak akan. Ya, aku tahu. Asik. Enaknya. Ya sudah, aku tidak peduli. Kok bisa begitu? Ini benar-benar ajaib. Wah, main ski itu menyenangkan. Hari ini aku meluncur sampai 5 jam. Kenapa aku bisa sampai menabrak tembok? Jangan-jangan gara-gara alat itu. Tombolnya tersangkut di dalam, tidak bisa diambil. Pokoknya harus dikeluarkan. Tombolnya rusak. Tombolnya. Doraemon pasti bisa memperbaikinya. Rumahku sudah dekat, sedikit lagi.
aku malah mundur. Aku tidak kuat lagi. Tenang dulu. Yang penting aku harus bisa sampai ke rumah. Oh iya, kalau terus bisa dari tembok, jalan pelan-pelan sambil pegangan satu demi satu saja. Aku bisa mengambil jalan memutar. Akhirnya aku bisa tiba di sisi timur rumahku. Yang penting aku harus berhasil menyeberang. Baiklah. Tolonglah aku. Nobita? Sebenarnya Nobita pergi kemana sih? Papanya tergeletak di sini. Ini kan? Shizuka, barusan kamu lihat Nobita tidak? Hah? Tadi dia meluncur ke arah sana. Sebelah sana, barat. Aduh. Ini bisa sampai kapan? Hei! Doraemon, tolong aku! Keluarkan saja alat di kantongmu. Tertaku di dalam, tidak bisa keluar. Kalau begitu aku tidak bisa bantu. Lakukan sesuatu dong. Atau biarkan saja. Setelah 24 jam mengitari bumi, akhirnya kamu akan kembali lagi ke sini kok. Jangan bercanda. Sudahlah, kamu tenang saja. Sekarang kamu... Aduh, sakit. Seharusnya dia lewat sini, tapi sekarang dia sudah lewat atau belum ya? Nobita, kalau kamu mau berhenti. Kalau mau berhenti? Tunggu. Kalau mau berhenti, aku harus apa? Itu dia. Ya, dapat. Nobita, cuma ada satu cara untuk menghentikan ini. Apa? Cepat bilang saja. Caranya cepat. Kawan, kalau begini aku tidak akan berhasil. Jangan-jangan itu. Nobita! Itu laut. Hei! Nobita! Kamu datang untuk menolongku kan? Nobita, caranya cepat lepas celanamu.